Mba'éichapa ko árape amoñe'ẽsépe ñanderuete ella juhúva Hebreoguakuérape capítulo 4 versículo 14 16 peve. Ha péicha he'i ñande jareko peteĩ pa'i guasu ndetuicháva oikevakue yvágape Jesucristo ñanderuete ra'y upévare jajerovia hatãkéna hese jaguerekóniko peteĩ pa'i guasu oñembyasývahína ñane kangýramo ha'evoi ohasávakue avei opaite umi jepy'ara'ã ñande jahasáva ñaína upéicharamo jepe ha'e ndo'aivakue ãngaipápe upévare ñag̃uahẽ jeroviapópe iguapyha guasúpe jahipyty hag̃uã iporiahuvereko ha jajuhu hag̃uã ipy'a porã ha'e ñanepytyvõ hag̃uã ñaikotevẽ ha árape ko ñamoñe'ẽvakuépe ñane hekombo'e jarekoha ñande jajeroviávakue Ñandejára Jesucristo rehe he'i jaguereko peteĩ pa'i guasu ha he'iháicha Hebreos 7:26pe péichagua pa'i guasu ñaikotevẽ Jesucristo ningo heko porã ipy'a porã oñemomombyry ãngaipavóra rembiapo vaígui ha upévare oñemboyvateve ichupe yvagakuéragui. Más sublime que los cielos en castellanope. He'i ápe oikevakue yvágape. Oñe'ẽ hag̃uã ñande favorpe túvandi ñanemo iporã hag̃uã hendive. Ha avei he'i oñembyasývahína ñane kangýramo. Cheryvy, chereindy ko yvy'apére ñaime'ãjáko heta oĩta ñepy'ara'ã ñande rapére ñanemokangýséva ñanemomombyryséva Ñandejáragui ha ombogueséva pe ñande jerovia hese ha opa umi mba'e Ñandejára Jesucristo ohasávakue he'i upéicharamo jepe ha'e ndo'aivakue ãngaipápe. Hape versículo 16pe ojehai ñandéve mba'épa aipórõ jajapóva'erã ñande he'i upévare ñag̃uahẽ jeroviapópe iguapyha guasúpe jahipyty hag̃uã iporiahuvereko ha jajuhu hag̃uã ipy'a porã ha'e ñanepytyvõ hag̃uã ñaikotevẽ ha árape. Taupéicha.